Cé hé Joe Molloy? Séard é Joe Molloy, fear nár ghéill riamh gon chos a bhí brúite anuas ar a mhuintir agus air féin ar feadh a shaoil agus nach ngéillfidh go deo na ndeor go dté sé sa gcréafóg. Sin é Joe Molloy. Séard a rinne difriúil mé, gur sheas mé amach agus gur chuir mé na ceisteanna ar na rudaí a chonaic mé a bhí mícheart agus an brú faoi chois a chonaic mé ar mo mhuintir agus orm féin. Sé an múnla a tháinig mise as, múnla Chonamara, múnla an tríú domhan. Chonaic mé agus d'fhuilaing mé féin easpa rudaí nuair a bhí mé óg. Tá mé os cionn 70 bliain, rugadh sna tríochadaí mé. Rugadh isteach ar dhúlra tríú domhan mé, nach raibh rud ar bith a'inn. Nuair a bhí muid ag an mbord dúradh tóig go réidh leis an arán. Ní ní is i mo theachsa d'éirigh sé ach chuile theach fré chéile i gConamara a raibh aithne a'msa orthu. Chonaic mé family amháin san áit seo a bhfuil chuile cheann acu imithe anois agus chonaic mé an bochtanas chomh mór sa teach sin, ní raibh ann ach cupán amháin agus ní raibh lámh ar bith sa gcupán. Bhí an teach tite isteach, ní raibh ach room amháin le codladh ann, agus cailleadh an bheirt sin thíos i mBéal Átha na Sluaighe agus ní raibh bit wrong lena n-intinn ach an bochtanas agus cuireadh isteach san áit sin iad. Sin é an Corr na Móna a tháinig mise as. Ní raibh rud ar bith ann agus ghoill sé sin ormsa mar dhuine agus sin é a rinne an duine atá sibh ag féachaint air anseo inniu, an dúlra sin agus an rud a tháinig mé as agus is breá liom gur as sin a tháinig mé mar thug sé, thug sé rud eicínt istigh ansin dhom atá ag ceistniú agus ag ceistniú agus ag rá níl sé sin ceart, tuige a mbeadh agus ba cheart rud eicínt a dhéanamh faoi. Ach tá go leor a abrós níl i Joeín Molloy ach bastard craiceáilte b'fhearr dó a bhéal a dhúnadh. Bhuel ní dhúnfaidh mé go ndúnfaidh inniu é. Joe Molloy is by any standards a small farmer working in adverse conditions. Cornamona landscape is breathtaking for the tourist, but the soil in this isolated part of Connemara is poor, hilly and hostile for those who farm the land. Joe is typical of many of the farmers he now represents as president of the Land League. Joe, why have you become involved in the Land League? Because of what I see around me happening, like the injustices that I see all around me, they have awoken a social conscience within me. In this area, in the past 60 years, over 100 houses have been closed forever, and the reasons being economic pressure and the farms were not viable to live on. The human dimension has been removed, and that is what we have to bring back. We have to bring back the compassion for our fellow man, whether he lives on 5 acres in Connemara or in any other part of Ireland. Protest marches against foreign investors and speculators buying up land throughout the country were a feature of the League's activities in the 60s and 70s. Its association with land agitation and demonstrations in rural Ireland are likely to continue, if not increase, under its new president. Siad na prionsabail céanna a bhí ag an Land League a bhí mise i m'uachtarán air agus a bhí ag an Land League a bhí ag Michael Davitt nuair a bhunaigh sé in 1882 é, é féin agus Parnell. Ach bhí talamh le tabhairt agus le roinnt agus é a thabhairt go na daoine beaga nach raibh sé acu. Bhí go leor eastáiteanna móra millteacha tógthaí ag Coimisiún na Talmhana agus ní raibh sé roinntí amach agus sin é a rinne an Land League nua má theastaíonn uait an t-ainm sin a thabhairt air. Agus ní dhúinn féin a bhí muid dhá dhéanamh chor ar bith ach mar deir an Laidin, pro bono publico, for the public good. of the majority. Chaill mé mo ghruaig nuair a bhí mé 4 bliana d'aois agus tá mé maol ó shoin. Is cuma liom sa diabhal faoi, bheadh maol. Tá mé sa style sa lá atá inniu ann ach nuair a chaill mé an ghruaig i dtosaigh i mo ghasúr óg, ba social impediment a bhí ann agus mar dhuine óg d'airigh mé nach raibh mé ceart ar bhealach eicínt mar gheall ar an society a bhí thart orm. Agus is shock mór a bhí ann an t-am sin nuair a bhí mé óg ach céard é gruaig? An dtuigeann tú, céard é fás ar bith, céard é garraí féir nuair a bhaineas tú le spalla? Ná céard é barr fataí nuair a ligfeas tú an láí air? Ná céard é cloigeann maol ach an oiread le cloigeann a bhfuil rud eicínt ag fás air? D'fhéadfainn wig a chur orm féin, mar tá go leor acu a dhéanamh, ach cén mhaith ag cur wig ort? Tá tú maol faoi an wig. Bhuel, séard a déarfainn, a dtuigeann tú, an society a rugadh mise ann, cuireann sé i gcuimhne dhom a bheadh istigh i gcoill, a bheadh ceansaithe, plúchtaí, entangleáilte, in áit de bhealach a throid amach as an áit sin agus rud eicínt nua a fháil atá le fáil. Ach go mór mhór sa tír a rugadh mise ann agus anseo i gConamara, d'fhanadar sa gcoill, ní raibh focal astu, níor tháinigdar amach ariamh as an gcoill go dtí 1960 agus tá cuid acu fós sa gcoill agus bhéadar sa gcoill sin go dtéadar sa chré. Séard a bhí ionainn, bhí muid ina herd agus an herd mentality a bhí ann, hinsíodh dhúinn céard a bhí le déanamh againn ón lá a d'fhág muid broinn ár mháthair. Cuireadh branda orainn sa séipéal, ba Caitliceachaí muid. Níor ligeadh dhúinn rud ar bith a dhéanamh dhúinn féin, hinsíodh dhúinn an t-am a bhí sé le déanamh, an uair a bhí sé le déanamh, an bealach a bhí sé le déanamh. A dtuigeann tú mé? Ní bhfuair, ní bhfuair muid cead mar dhuine agus mar deir an Béarla, individualistic development a bheith againn. naturally. Ba rud mór agóid ar bith a dhéanamh in aghaidh an Eaglais agus bhreathnaigh na daoine ort gur duine gearrthaí amach áithrid a bhí ionat agus go raibh rud eicínt mícheart leat agus ceapadh gur communist a bhí ann ná nach raibh tú ceart sa gcloigeann. Bhíodar ag rá, Ó, ná bígí in aice leis an mbuachaill sin, tá sé sin ag tabhairt drochshampla go ghasúir is tá sé ag tabhairt drochshampla go chuile dhuine eile. Agus b'in iad na Críostaí agus ba mise an diabhal mar labhair mé amach. D'fhéadfainnse gan focal a rá mar an dream a thainic mé, na daoine is breácha a thainic mé riamh ag goil sna cónraí go Teampall Rois, ag goil siar ag an Bhrianán go Teampall an Bhrianáin, curtha sa talamh gan idea acu go raibh an bior agus an t-iarann curtha iontu ag rialtas agus ag eaglais. Tá 365 oileán ar Loch Coirib. Seo é an t-oileán is tábhachtach don lot acu. Oileán Inse an Ghuail. Seo é an áit, mythologically, a tháinig Naomh Pádraig agus a bhunaigh an mainistir anseo thíos. Agus tháinig fear leis darb ainm Lognach agus bhásaigh sé ar an oileán seo agus tá sé curtha anseo agus seo é an cloch cine agus tá sé ráite mythologically arís go bhfuil sé seo cosúil le stiúir báid.